Praeclara bonitas est et virtus immensa, a qua omne datum optimum et omne donum perfectum totiusque decoris ornamentum bene dicere et sanctificare dignare hanc mitram huius famuli tui antistitis capiti imponendam. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Imponimus, Domine, capiti huius antistitis et agonistae tui galeam munitionis et salutis, quatenus, decorata face et armato capite, cornibus utriusque testamenti terribilis appareat adversariis veritatis, et te ei largente gratiam impugnator eorum robustus existat. Qui Moysi famuli tui facem ex tui sermonis consortio decoratam, lucidissimis tuae claritatis ac veritatis cornibus insignisti, et capiti Aaron pontificis tui tiaram imponi iussisti. Per Christum Dominum nostrum. Amen.